Aha. Po piči. Rebel, fajne. My sme rebeli. Do piči. Nenatáčam. Ja mám v mobile zubnú kefku. Počkaj, v bunde mám zubnú kefku, nie v mobile. Dáno, napri sa čistej vody, vytriezveš trošku. Z hajzla? Fú, z umývadla, lebo to je riadne čistá voda. A mám piči, dneska šťastie, dneska ešte. Kalanizácia. Kalanizácia. Ono to zhaslo proste. Počkaj. Ja to napravím, ja je majster oprava. Fú, pisoár sa zdechol. Čo je proste? More zasoplený. Fú, tu sa niekto postral na zem. Napí sa čistej vody, to pomáha. Pomáha to? Zevraj, hej? Another nightmare that won't hold back. It's like space between the flat lines before they go flat. Energy force determination of all our physical states and our properties relate that make the scientists hate. His mind so sick that he must be dead. The humans tend to get scared and put a price on my head. Breaking news across the screen that he's wanted alive, but I'm dropping